وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Bapak-bapak, para asatidz, para penelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, ibu-ibu, dan para santri, santriwati yang insya Allah akan memegang estafet kepemimpinan pada masa datang. Hadirin hadirat peserta pengajian bulanan di Pondok Pesantren An-Muhsin Ilir, rahimani wa iyyakumullah. Amin. Alhamdulillah wa syukurillah, tiang terus sami kicaq serta sehat walafiat, dan mudah-mudahan tetap kita sehat dan kita dapat manfaatkan umur kita dengan sebaik-baiknya. Allah Subhanahu ican tiang pelungguh sami irup di dunia. Tujuan kita dijadikan oleh Allah adalah untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itulah, jamaah senamian, di tiang pelungguh sami sebagai hamba Allah, setiap sembahyang tiang pelungguh sami adet enget napi saq but ucapan sembahyang. Lebih-lebih waktu ucapan saq aran doa iftitah kene, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati." Sedui jatin hidup sembahyang kami. Sedui jatin sembahyang saq but gawe, yaq serah jok Allah Ta'ala. Inna sholati. Sedui jatin sembahyang kami, ya Allah, sembahyang tiang saq begawe niki, yaq tiang ngaturang jok pelungguh, ya Allah. Wa nusuki, ibadah kami yang lain. Nah, jadi tiang pelungguh sami tepeririq pertame kali, adet tendiq lile jok Neneq eraq, adet peririq saq aran care sembahyang lime waktu. Yaq ngaturang jok Neneq masalah. Apaqne peririq pertame, ini sembahyang, perhatian syarat sah, syarat sah sembahyang. Perhatian bagus-bagus ya, kemarin ini. Kedua, perhatian cara berpakaian. Tiang pelungguh sami lamun sembahyang, Allah Ta'ala manikang kene, "Khudzu zinatakum inda kulli masjid." Kadu pakaian saq netes-netes lamun tiang pelungguh sami yaq gawe sembahyang lime waktu. Ndaq pakaian lalo ngarep, pakaian lalo begawean. Ibu-ibu pakaian tame pawon, ye ruen pakaian menghadap Allah. Ndeq taq semel jari Neneq lamun pakaian. Kemudian care gawe, aden tepeng gawe sembahyang niki adet berdasarkan ilmu. Ndaq gawe sembahyang niki paham nenurut, ye jaq care dengan ye ndaq nenurut. Yang nurut karok aran besesasat. Karena ye serah jok Neneq niki. Cara ibadah sembahyang niki. Ibadah kami, ibadah di dunia niki araq due macem. Araq aran ibadah mahdhah, langsung ibadah saq zatnya sudah merupakan ibadah. Ya, sembahyang, puase, ngaran ibadah mahdoh, haji dan sebagainya. Nah, laguq araq ibadah ghairu mahdoh. Umpame pelungguh sami nyapu, lalo nambah, lalo harian. Nah, ya ibadah aran niki endah. Piran lamun pelungguh sami tao-tao pasang niat. Saq jari sopir lalo nambah. Niat napi? Mudah-mudahan araq siq nambah mauq hasil nambah kali beramal jariah, isiq sangun anak jari seninana, maka nilai lalo nambah akan tergolong menjadi ibadah. Tapi namanya ibadah ghairu mahdoh. Nyapu leleah, lalo gotong royong, itu semuanya akan bisa tergolong kepada ibadah kalau kita bisa memperbaiki niat. Lalo nambah, lalo berusaha, lalo harian. Oh ya, lalo harian ada saq beresan buat kewajiban buat seninana. Itu akan menjadi nilai ibadah. Karena nike yang bahagia di tiang pelungguh sami harus pande-pande memasang niat. Adeq ndeq rugi, umur niki akan tergolong ndaq jari sie-sie. Adeq selapuq saq begawe niki, nah, kejep jage, berembuk jage, dan sebagainya, gerakan apapun adeq mendatangkan pahala. Yang matur tiang saq liwat, biasanya lamun tiang pelungguh sami wah ninggal dunie, santer siq nyesel. Santer siq nyesel. Kalau ada waktu-waktu tiang pelungguh sami sia-siakan, santer siq nyesel. Pire dah nyesel, lebih-lebih pertame, waktu nyawe teliq bacok. Kedue, lamun wah telepas siq kubur. Lamun nyawe leq bacok, jage-jage nionin. Laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas sholihin. Kadeq masih beroq karing-karing sejelo due, seminggu due, yaq sedekahang ruen leq bande. Lamun nyawe leq bacok tao. Wa akun minas, yaq pacu endah jari manusie. Nanti sedang masuk kubur. Lamun tame kubur pahale kediq, ye manik sewu sediq, man dakhalal qabra bila zadin, faka'annama rakibal bahra bila safinah. Sai-sai ninggal dunie, takon jok kubur, pahale sekediq, ya, ibarat dengan liwat leq segare ndeq kadu kapal perau. Ndeq karing naq ketenteng, ndeq kebelah-belah leq segare. Itulah kalau kita masuk kubur dengan tidak banyak pahala. Ya, perlu pande-pande memasang niat. Wa mahyaya, hidup kami, ya Allah. Nah, hidup niki bilang kelemaq. Kita hidup dikasih bernapas oleh Allah. Sampai nanti kita tidur, kita bernapas. Nah, ini jangan hidup niki kita sia-siakan. Boye main bakul, jage dia. Boye kecimol liwat, jage dia. Ya, nike sedaq-edaq umur. Lamun dengan sedaq-edaq umur nike disebut aran Al-Quran kene zalimul li nafsihi. Dengan sedaq-edaq. Wa mahya wa mamati, hidup kami. Nah, berembe entan adeq irup niki tiang pelungguh sami, nggih, pelungguh sami adeq saq, nah, karan nike teterimaq siq Allah Taala, adeq mati siq Allah Taala, mati dalem keadaan beriman. Mati dalem keadaan, di sini kunci pokok manusie dunie waktu saq sugul nyawe. Lamun dengan si Allah, lamun dengan nike mati leq luar iman, rugi. Seleq-leqne dateng. Nah, seperti yang sah liwat. Laeq araq dengan aran Barsison. Barsison nike satak 20 taun ibadah. Ndeq uwah ndeq ibadah, ndeq uwah ndeq, apa nike, gaweq kebagusan sedetik pun jangke 220 taun. Isiq hebat ibadah, 60.000 murid taun lampaq leq angkasa. Tambah siso. Selapuq malaekat bengaq engat ibadah. Malaekat selangit ampuq bengaq engat ibadah saq aran Barsison. Laguq napi jang senamian? Dendeq pade bengaq laloq manik neni, Barsison tie yang mati leq luar iman. Didengar oleh setan firman Tuhan itu, hanya setan datang menggoda Barsison. Jauq sejadah, sembahyang dekat Barsison. Mele mangan, nginem setan, jangke 3 jelo 4 jelo. Kai jani, idah dateng ni, aku setan. Yang kembe nete, yak tulung beribadah. Mele pemerintah, saq ndeq tao ndeq mele mangan nginem berembe entan. Nah, ni, mati dengan. Suruq mati dengan si setan. Sare-sare doang. Lamun ndeq mele mati dengan, zine dengan. Salaq masih nang suruq teni. Akhir napi terakhir samian, lamun ndeq mele jaq enem berem. Bingung, kerambi tak dijual, mun leq bujung gobok tak dijual. Pun lalu membeli ngenem, dia zina yang jual minuman keras dan dia bunuh. Payu Barsison nike, nggih, tangkep siq dengan lueq, pun terus tekencang. Tatkale saq tekencang merantan pun tejeluk, ie pun dateng setan, berembe bos, ini dengan setan. Ini apa pegawean, kemene ada, tulung kan sedekah kemene. Ya berembe dekat tulung. Nun, dan nani berembe, ulun mele jaq sembah kami. Berembe tak sembah aku tekencang, aku tesekok meni. Ndeq jaq tao siq entan, mane-mane kadu kelopak matamu. Hormat juk setan dicabut umurnya oleh Tuhan. Rugilah dia jadi manusia. Nggih. Ibadah satak 20 taun, murid 60.000 dengan tao lampaq leq angkasa sehebat ibadah, kemudian malaikat selangit bengaq ingat ibadah Barsison. Napi sebab dengan nike pun mati dengan seperti itu? Niki perlu perhatian. Base kitab, saq aran kitab, napi aran ke, aran kitab Wasaihud, apa, Diniyah. Nah, nike disebut nggih. Nah, napi siq dengan nike ampun mati leq luar iman, girang ampahang saq aran ibadah sembahyang. Saq semeton jari jamaah saq supir, perhatian, dah tindak. Nah, bareh tutup sembahyang, tutup sembahyang, bareh doa, ngoneq-ngoneq, Bu, lepas. Nah, saq tao di bengkel, nah, timaq naq waktu becat sembahyang, dulu ndaq kene, nani julu, gaweq pasien. Dateng pasien lainan, ngoneq-ngoneq, Bu, lepas. Nah, niki jaq, ie kene kasaq girang tahawun ala shalah niki, girang nampan sembahyang, ie sebab dengan mati leq luar iman. Dengan girang nampahang leq agame, nampahang dengan alim, nampahang para wali, penyebab dengan mati su'ul khatimah. Nah, alhamdulillah, Bapak Maulana, pinaqang pelungguh sami doe leq hizib, "Wakhtim amali bi khawatimiha li akuna ghadan fil hasyri naji. Ya Allah, icang gam mati, mati dalam husnul khotimah, mati dalam keadaan beriman. Li akuna ghodan fil hasyri naji, agar kami besok di padang mahsyar naji, jari dengan saq selamet. Nah, karena nike, kali sekali, uni saq kena inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ibadah, hirup, mati, semuanya kita akan serahkan kepada Allah. Mudah-mudahan saq tekayunan siq Allah Ta'ala. Lamun ndeq kayun, jaq ni tetolak maraq ibadah tiang pusat. Tolak irup niki, nggih. Nah, hadirin yang berbahagia dan yang hormati. Pengajian tiang pelungguh sami saq wah liwat sampun bahas saq aran sunat ab'ad. Kelueq naraq 20. Napi kena sunat ab'ad niki? Pegawean sunat leq dalem sembahyang apabila tiang pelungguh sami lupaq gaweq, sanget-sanget dituntut kita menggantinya dengan sujud sahwi. Sanget siq tetuntut ni ampun aran ab'ad. Hampir mirip dengan wajib. Mbe ie nike jaq senamian? Pertame, yakni tiang pelungguh sami ndaq tejangke lupaq bace tasyahud awal. Tahiyat pertame. Lamun lupaq bace, genti siq sujud sahwi. Kedue, ndaq girang ndeq gaweq kunut. Di kunut niki ite bedoe ndaq ndeq gaweq. Basen Imam Syafi'i, tiang pelungguh sami berdasarkan sekian dalil, saq aran kunut hukumnya sunat ab'ad. Lamun kematian, tiang pelungguh sami genti siq sujud sahwi. Nah, itulah sebabnya lamun imam lupaq tasyahud, imam lupaq bace kunut, tiang pelungguh sami sebagai makmum, lamun mame tegur imam tekene isiq bace subhanallah. Lamun jamaah bini tegur imam isiq tepuk tangan. Ya. Permisi. Imam mangkin mule yan bace yan kunut. Sami Allah liman hamidah. Nah, yan kunut. Allahummahdina. Lupaq ni imam nike. Langsung Allah. Nah, lamun masih maraq niki jaq kanggo tegur. Napi saq negur ite mame? Subhanallah. Dengan niat membaca subhanallah saja boleh, atau dengan niat membaca subhanallah dan menegur. Laguq lamun ite bace subhanallah sekira tegur imam doang, batal sembahyang ite saq negur. Nggih, batal sembahyang negur niki. Jadi, tiang pelungguh sami pire niat, boleh satu. Niat bace subhanallah doang atau niat subhanallah dait menegur. Laguq ndaq niat tegur imam tok. Araq base tok niki. Enggak-enggak nuni niat, batal sembahyang tiang pelungguh sami. Nah, jadi lamun masih baruq ya, maniki entan ya sujud kanggo. Laguq lamun wah lempet jejengkun maraq niki jaq. Ndaq tegur, berarti dia sudah masuk kepada rukun. Napi lagi noh menu. Nah, ndaq negur ite makmum kene subhanallah. Lamun baruq niat mulai ya boleh. Atau tahiyat, baruq naq Allah muni meni. Bung tegur, tulak jari imam. Jok pegawean sebelumnya. Ari tiang pelungguh sami kene subhanallah. Jamaah bini berembe ndaq kene, salaq dong sembahyang kaq tuan, nuni jaq dong batal sembahyang. Nggih, berembe ya unin. Dengan nine, oh, nie dengan bertepuk tangan. Menen tangan pakiman. Ndaq menintan, apalagi meni. Ndaq. Nggih. Bekopok nike lamun bejorak-jorak, nggih, ndeqn kanggo. Lamun bekopok araq tujuan, kanggo. Lamun bejorak-jorak, dose mangke. Sengaq bekopok nike, ye care dengan Yahudi sembahyang leq julun Ka'bah laeq. Nah, berembe entan jaq bini nike. Lamun salaq tan imam, ndaq. Mun jadung, araq ne batal sembahyang. Jadi, ndeq kanggo kulit lalu nike, nggih. Adeng-adeng. Itulah caranya pelungguh sami menegur imam. Lamun kemadean saq aran kunut ataupun tasyahud atau rukun-rukun saq lainne. Nah, kunut. Tiang pelungguh sami samian araq kata-kata saq perlu endeng bagus-bagus. Saq kene, "Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik." Sejati Engkau, ya Allah, yang menentukan segala-galanya. Sai canterut tentuan sekian tahun, Allah. Sai tentuan sebede rezeki sekian, Allah. Saq sakit irup, Allah. Segale-gale Neneq doang. Karena nike jaq senamian ndeq kanggo telu ati lamun endah dengan murah rezeki. Ndaq tentu murah rezeki dan ape dan ada hati ya. Bade kejaq mau botoh digendah ndeq kanggo. Ndaq bae sangkaq dengan saq ndeq-ndeq aran suudzon aran. Lamun molah ruen semeton jari rezeki murah mauq, napi base? Alhamdulillah. Susah kaye laeq baju nani bau molah ruen. Tulakan juk, "Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik." Nah, nike waktu saq bace kunut jamaah senamian, nggih. Ada tendak stres. Ini jaq, ya Allah, dimin susah, stres. Lupaq saq tentuan niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Paham niki? Inget mun base susah baru. Nah, mangkin yaq lanjutang juk pegawean sunat laguq ndeq perlu saq yaq tegentiq siq sujud sahwi, teparan aran sunat haiat. Lamun wah liwat, lanjutang pegawean. Cume tetep kurang nilai ibadah kita. Mbe ie nike senamian, pegawean-pegawean sunat sembahyang nike araq 15 macem. 15 macem. Mbe ie saq pertame, raf'ul yadaini inda takbiratil ihram war raf'i. Nggih. Nah, semenoan nike campur sami. Pertame, angkat ime waktu takbiratul ihram. Niki sunat niki. Saq wajib lamun takbir ihram adalah ucapan saq kene Allahu Akbar. Niki saq wajib. Angkat ime nike ye sunat. Lamun araq dengan takbir, Allahu Akbar, muni. Ndeq angkat ime, sah sembahyang? Sah. Lamun araq sembahyang, ndeq uah ucap Allahu Akbar. Sah sembahyang? Ndeq sah. Sengaq angkat ime niki adalah hukum ye sunat. Paham niki? Ada tahu beda? Nggih. Nah, jari angkat ime ye sunat, ucapan saq kene Allahu Akbar ye wajib. Nah, berembe tata katime araq dengan nyarang kene lamun nine lain entan. Berembe entan dengan nine unin, menu ke entan. Allah. Menu kena entan. Dengan mama jaq meni entan. Nina atau mama pada masalah takbir dan akad ime jaq pade. Mbe entan akad ime, hazwa mangkibai. Menu. Ni entan suruq angkat ime. Ni jaq angkat ime, Allah. Araq menu entan. Tiang pelungguh sami angkat ime napi basen ulama ampun suruq angkat ime entan. Ada selapuq pegawean saq mule kanggo sendeqman sembahyang, demen sembahyang kat kanggo gawe. Yang pun iba menu. Saok menu. Saok. Teteh juk muri, bungkah inget malik. Ye kenen isyarat ampun suruq, saok menu. Teteh juk muri. Lamun pakai Allahu Akbar, apapun pekerjaan di dunia ini, saq molahan, saq nyusahan dan sebagainya, engkah inget lamun tah baca Allahu Akbar. Nah, niki ya senamian, ye isyarat ampun suruq angkat ime. Jadi, cara berembe, ada tepeng-tepeng ke ibadah dekat baca. Allah. Nah, ranggo timet aden melengkung sekediq. Jadi, aden melengkung. Allahu Akbar. Nah, ye entat angkat ime. Waktu sembahyang ndaq menu. Allah, menu entan juk muri. Menu entan. Bembe. Lampaq imet niki kanjen papah. Hazwa mangkibai. Toaq, laguq niki jaq poton ime tepapah dait poton kentol. Nine ataupun mame. Laguq tetep inget, angkat ime niki ye sunat. Waktu tiang ruku, menu endah inda raf'i, inda ruku'i, waktu ruku. Angkat, waladdallin. Allah. Laguq inget, lamun ruku nike ndaq bae tergesa-gesa. Aden wah bih selapuq huruf Fatihah habis kita baca. Lamun masih sekeq doang beruku ndeq sah. Ni separuh, ya Allah. Waladdallin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tuh, tuh, waladdallin. Isi encong lalo apa jagian gawe. Ndeq sah sembahyang sehuruf pun ndeqman terbaca, ndeqman baca, but sujud, but ruku, ndeq sah sembahyang. Nah, dikala kita akan ruku, waladdallin, amin, angkat. Ndaq, waladdallin, muni menu langsung. Angkat dua tangan. Nah, kemudian waktu i'tidal, sami Allah menu entan ngangkat endah. Lamun separuh, sami Allah menu entan. Menu entan andang atas. Pade doang, ada saq merangkap takbiratul ihram. Begitu pula nanti waktu tiang pelungguh sami, saran nanti orang nike waktu saq tiang pelungguh sami bait rekaat ketelu. Jadi empat rekaat ime. Pire rekaat ime, ibu-ibu? Empat. Sembahyang, dia kena kening, tapi masalahnya di kedua ambil tahu, ni. Pertama, kenyeke takbiratul ihram. Kedua, waktu tiang ruku. Ketelu, waktu saq i'tidal. Keempat, waktu mengambil rekaat yang ketiga. Laguq ni araq saq anyongan endah. Rekaat kedua angkat nime. Rekaat keempat angkat nime. Aneh kau potongan. Apa kekeruan ruen saq ndeqn wah bagi perhatian pengajian, nggih. Nah, sembahyang ni murah ruen tegawe jangan lebih sengke. Lamun telitian sengke. Sengaq araq 12.000 macam pegawean saq gawe di sembahyang. Murah ruen doang, usah saq bilang jelot gawe ampun murah ruen. Padahal banyak hal yang kita pelajari sebetulnya di dalam sembahyang itu. Nah, yang ulangi, angkat ime waktu takbir, waktu ruku, i'tidal dan mengambil rakaat ketiga, itu hukumnya sunnah. Paham? Nah, andin araq dengan waktu i'tidal, sami Allah sah sepegawean. Laguq kurang pahale. Nah, nike. Jari yang bisa lengkap pahale jaq adeq angkat ime. Nah. Wa wad'ul yamini 'ala syimal. Saq kedue, beselekep. Nah, beselekep niki perhatian endah. Jaq beselekep. Allahu Akbar. Ndaraq gati angen. Araq jaq beselekep. Allahu Akbar. Menung. Araq tidak beselekep, Allahu Akbar. Itu nulung iman. Iman gunuluk leq dade meni, malik duit ngujung meni, menung. Allahu Akbar. Leq mbe telepas ime? Tahta sadri fauqa surrah. Telepas ime leq bawaq dade, leq atas poset. Puset tapi poset? Poset. Berembe entan? Petekengan, petekenan. Saq kiri teperunjuk leq saq kawan. Paham niki? Laguq ni separo, Allahu Akbar. Nah. Ndeq kiri lalo maraq niki. Mbe tanu, Papa? Nah, ni, Papa nu tangkung, nu tao. Karena di sinilah kita punya, apa nike, qalbun, hati itu di sini. Lamun ndeq njaq menintang, dia bari sampai begerute doang. Dia tak ada ta'addub ruen saq waktu sembahyang. Lamun mazhab Hanafi jadi care ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar, meni terus. Bace Fatihah. Kembeq nie ada saq molahan pentaeq meni. Imam Syafi'i jadi ada saq berakhlak sembahyang jok Allah Taala. Allahu Akbar. Dan niki tao, ndaq kiri lalo, ndaq menu, ndaq menu. Nggih. Nah, niki lueq potongan de sembahyang mangkin entan. Nggih. Ndaq turut saq menu entan ndaq. Nggih. Di menu-menu malik ndeq bace napi-napi. Allahu Akbar. Biwih bocor, duit muncul. Ya Allah, gitu. Nah, niki wad'ul yamini 'ala syimal, gitu. Nah, niki termasuk searan sunat haiat. Wat tawajjuh. Nah, gitu. Membaca napi aran nike doa iftitah. Doa iftitah. Saya baca doa iftitah dengan saq sembahyang sunat biase, sembahyang wajib. Lamun dengan sembahyang jenazah, ndeq baca doa iftitah. Ingat niki. Dengan salat jenazah, ndeq perlu baca doa iftitah ataupun dengan saq, nggih, dengan saq mepet waktu, dengan saq masbuk. Dengan saq masbuk, lamun kanti yaq baca doa iftitah, yang tebilin si imam ruku, dia ndeq baca doa iftitah. Dengan saq baruq saq longgar-longgar, dan dengan saq napi aran nike ndeq sembahyang jenazah. Aye petugas saq uiq-uiq Covid-19. Jadi betayangan di TV. Nggih. Sengaq ndeq kanggo sembahyang nie doang, gaweq jauq. Memandiq nie, bebokos nie, terus. Wah, kan sembahyang jenazah, Allahu Akbar. Ruku due. Iya, due. Jadi, saq begawean ndeq dasar ilmu. Betayangan di TV malik. Ruku petugas nike salat jenazah Covid-19. Ya Allah, ini waktu saq begawean ndeq dasar ilmu. Iya, ingat ya. Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Sai-sai begawean ndeq dasar ilmu, Ndeq teterima pegawean siq Allah Taala. Nah, karena itu sangat perlu apapun yang kita kerjakan, ndak baik lupa searan baca, searan dasar ini. Nah, jadi niki ingat, nggih. Lamun takbir ihram saq wajib adalah ucapan. Gerakan itu sunat. Angkat lima niki. Nah, lamun ruku saq wajib napi? Gerakan atau bacaan? Gerakan. Ingetan. Dasar Allahu Akbar. Nah, iya saq wajib kamu. Nah, tentang bacaan Subhana Rabbiyal Azimi, jaq iya sunat. Ingetan. Iya sunat. Gerakan saq wajib ni. Sai-sai ruku kena cara. Iya saq matur tiang saliwat, kaman tasaddaqa biwaznihi zahaban. Sai-sai kena entan ruku, Allah Taala ican ruku nike pahala maraq besedekah siq emas maraq kebeleq keberat awak. Dengan saq mokoh-mokoh, ya. Kan ndak wajib dengan saq mokoh, jamaah. Nah, sekarang kan mokoh lalu maraq drum begelumpungan. Padahal araq kelebihan dengan mokoh ni, jamaah. Tatkala ruku luar biasa ni. Nah, kerempeng-kerempeng, tapi apa? Nggih, dari dengan saq mokoh luar biasa. Allahu Akbar. No. Ruku doang wah maraq besedekah siq emas, maraq keberat awak. Nggih. Nah, bacaan Subhana Rabbiyal Azimi jaq iya sunat. Nggih, jari tiang pelungguh sami timaq sunat laguq ndaq ampahan. Lamun dengan ndeq girang baca subhanallah, apa, subhana rabbiyal azim walhamdi, tergolong menjadi dengan fasik. Saran fasik nike dengan dikulu. Khurujun anit ta'ah. Dengan dikulu, lamun dengan fasik nike. Lamun dengan dikulu, ndeq sah jari saksi nikah. Jangan sampai berat nike, nggih, mbe rugi, nggih. Nah, lamun pelungguh sami baca subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, pahala pade maraq pelungguh sami baca Quran tamat 30 juz. Taurat, Zabur, Injil jage tamat, dait tiang pelungguh sami pade maraq baca kitab Allah saq 104 nike, wah. No, hebatan saran baca subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Timaq jaq sunat, nggih. Nah. Laguq ande naraq dan dibaca berembe sah ruku? Sah. Laguq rugi, tereken dari dengan fasik, ya, nggih. Nah, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Pire kali kesunatan baca? Paling kurang sekali. Ya, nah. Kanggo baca adnal kamal larang, hampir mirip saq sempurna telu kali adnal kamal larang. Nah, suhan nike araq dengan baca solah surdi kanggo. Sai nike lamun pelungguh sami sedang mesaq-mesaq. Sembahyang mesaq-mesaq atau aran jamaah maksurat terbatas. Ketelu empat saq pade setelan sembahyang. Moneq-moneq nggak ruku. Moneq jaga solat sekali kanggo. Laguq ndaq jari imam di masjid dasar tape. Buntus baca solat sekali, Allahu Akbar. Begerobos terbatur di muri. Lelah lalu ruku. Jangan. Harus rai dengan saq araq leq muri. Yang pun aran adnal kamal telu kali. Nah, itulah hebatnya bacaan Subhana Rabbiyal Azim, termasuk sunat haid. Nah, sebenarnya dah waktu sujud. Sujud niki yang kata samian, gitu. Ndak nerak tiang ketua sini, tetakin serta ini. Lamun kuah terangan maraq niki bun araq pelungguh sami lali kedoaq kedaeq pelungguh. Ya, nah, lamun sujud pitu anggota harus sujud. Pertama, perhatian lampaq naik, ujung jari kaki kita harus menu. Ndaq adeq menu juk muri. Laguq lueq warga masyarakat dia perhatian, dia sujud, rambut muri doang lain menu. Harus tepolak andang kiblat. Dua, rambut naik. Kedua, niki. Jejengku. Ketelu, lampaq ime. Saya ingatkan kepada ibu-ibu. Adeq lamun lampaq lamun sujud, lampaq ime niki di tanaq satu sujud, ndaq lapis sisi telekung. Lamun lapis di sisi telekung, telekung yentun taek soal. Ndeq ni tersembahyang, ndeq sah sembahyang. Ya. Nah, kemudian dua rambut naik, dua jejengku, dua ime. Nah, telapak. Ime. Nu, adem. Muni menu. Paham? Ni araq sujud menu entah. Araq sujud petu tau nuluk. Ime niki jarak antara kentok ke toaq tau. Menu. Lamun nine, menu. Mun mame, menu. Laguq harun, lampaq ime niki harun bedeket, menu kene. Ni araq menu tak sujud Allah. Oh. Ya aran dengan galih, galang, apa, galang bedah leq berugaq, lelah doang leq berupaq. Nah, niki sujud jadi. Nah, lamun sujud niki usahawan. Adeq pelungguh sami biluan tak bedoe. Lamun sembahyang mesaq-mesaq lagi. Ndaq kire masjid jangken dengan lelah ini. Sang araq dia jamaah sareng ke lelah lalu lau. Enggak iya sujud telu kali. Napi bacaan? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Timaq sekali mauq pada sunatan. Telu kali lebih hebat, 11 kali paling bagus. Subhana rabbiyal a'la. Nah, dia memang baca nike silaq. Romboq siq doe saq araq hizib. Napi-napi unit bedoe kanggo doang. Dengan catatan, ndaq base dasar tape. Allahu Akbar. Mudah-mudahan lu buaq gedang kurnia itu. Dan kanggo lamun si base Sasak gitu. Jangkara pertanyaan. Nunasang kitab sebut kanggo bedoe kene Allahummarzuqni zaujatan shalihatan. Ya Allah, ican tiang bedoe senine saq enges. Kanggo bedoe kene nunu. Kadu, laguq adeq kadu base Arab. Ndaq perlu base Sasak, jadi kanggo batal sembahyang. Nah, adeq pelungguh sami perbanyak doa waktu tiang sami sujud. Kenapa? Sengaq waktu sujud nike ye tak tingkat rapet, paling rapet pelungguh sami juk Allah Ta'ala. Lamun ruku artinya kita tunduk, arti ruku nike. Lamun sujud artinya kita merendah kepada Allah Ta'ala. Bukti tiang sami merendah, mun saq bukti nah nu jangkep ngelepet di tanah. Ya, bukti tiang sami saq merendah kepada Allah. Silakan. Ibu-ibu, antara selapuq awak niki mbe paling tunah? Mue, mue. Jangke sing tunah mue, jangke sike spion apa? Spion motor batur sing kesel. Pantes al mar'atu kal mir'ah, dengan nine nomor misal kesene, sing bekesene-sene luntu. Nggih. Isin tas napi kesene, entun motor kesene, taek motor kesene. Nah, sekembeq sing tunah mue. Angkaq bapak-bapak ndeq kanggo empuk senine empuk mue ndeq kanggo. Ini janda mau popek tak tak. Ini cara saya ingat dan saya lalu midang jangken payah beres mentoan si dia dah kecengok. Mudah bali anak dengan kepok kepek, ya Allah. Ndeq kanggo. Salah satu kewajiban dengan mame meninggalkan pukul istri si, memukul istri mukanya. Modal dengan nu. Lamun pesok mue nini laku. Nah, nggih. Nah, niki ndaq bae empuk mue. Nggih. Salaina sira betis ngerebek sira. Nggih, nggih. Laguq mue niki jari Allah harus terjaga. Nah, si aran tiang sami tunduk kapan merendah di kepada Allah, ketika sujud, kita sujud, mue saq betunah di bawah tanah. Nah, niki senamian, ampun tiang sami sujud, baca subhana rabbiyal a'la, subhana a'la bihamdihi. Sai-sai baca niki seolah-olah dia memerdekakan panjak sejumlah ayat Al-Quranul Karim. Kira-kira ayat Quran Karim 6666. Seolah-olah dengan itu pemerdeka panjak 6666. Baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Nah, karena itu senamian, subhanallah niki ridho sami sunat. Imam Hanafi juga sunat. Ya. Laguq Imam Hambali jaq wajib baca subhana rabbiyal a'la. Wajib baca subhana rabbiyal a'la di mazhab Ahmad bin Hanbal. Ya. Sai paling julun baca niki subhana rabbiyal a'la niki laeq malaikat Mikail. Paling julun baca. Sesaq serminan di langit, ya Allah, kan galuh lalo aran aras dia. Jangken bengaq malaikat Mikail. Sengaq napi aras nika 360 keleq teken. Sekeq teken doang ke galuh, maraq galuh dunia. Dia pun bengaq lalo. Kursi Allah setia kena galuh lalo, kebeleq narang. Nah, Tuhan nika malik berserminan langit saq megaluh. Benunas dengan, ya Allah, kaji nunas. Ya kelalu coba tinju berembe kegaluh. Ican tiang kekuatan, bun tican kekuatan malaikat pituq rampih langit. Bun kecur selama 5000 tahun. 5000 tahun kecur. Malaikat Mikail. Soal 5000 tahun maling berembe ya Allah, kelete kau direk lebih robek niki tiang kecur. Malik tican kekuatan 10.000 kali banyak kekuatan penduduk langit. Tican kecur 10.000 tahun malik. Ndin bau bisa jajahan, jaki luar hebatan tegaluh bikinan Allah Taala di langit. Ya pun, ya Allah, sampai tegaluh. Berembe hebat pinaan pun, ya Allah, ya malik malaikat Jibril. Jaga-jaga berjanji. Sai-sai baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Pertama, zarahu kulla yaumin. Bilang jelo nek ziarah di kubur si malaikat Mikail. Timaq jaq amaq ipo kara. Amaq ico, amaq iro, ziarah. Nggih. Nah, ya nika yang teziarah bilang jelo si malaikat Mikail. Kedua era di padang mahsyar yang terkait di kelihatan kejuk-kejuk menghadap Allah Ta'ala. Syafi'ni fi. Ya Allah, ica tertolong seorang menyanyi, ya Allah. Nah, Allah Ta'ala langsung, Mikail, lamun menu jauh dia langsung ke surga. Buat lalu terjawab dalam surga si malaikat Mikail berkat saq baca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Nah, dari membaca subhanallah azim niki, ya sunat. Gerakan rukuk, ya rukuk sujud jaq ya wajib. Bacaan itu sunat, timaq jauh sunat pengiring tidak ada saq gawe. Paham jemaah? Nah, ya benar berbintang kamu sami sedaya niki di ambut khusyuk, biluan bahasa ulama, biluan entan rukuk, biluan entan sujud. Insya Allah sami jadi dengan saq napa khusyuk dalam sembahyang. Nah, kenapi sai-sai khusyuk sembahyang wajabat lahul jannah. Wajib tame surga lamun itu ada sembahyang. Nggih. Nah, sanika laguq dengan nika lamun dia usah jaq berembe, udin no pahala. Wa kharaja min dzunubi kayauma waladathu ummuh. Lamun dah sembahyang, diminta sembahyang pada dan kemarin baru kanakan ya, dia inaq. Nah, yang penting sembahyang nika perlu perhatian dan baru kena cara ditambah dengan khusyuk pun angen juk Deside Allah. Nah, niki judul pengajian kanggo sami. Mudah-mudahan kanggo sami adat saq bau jari terima ibadah siq Allah Taala. Ibu-ibu perhatian sembahyang. Ndaq girang neleh lamun araq waktu becatan dan gawe. Lamun neleh kire-kire ukuran taun jaq ngulu, taun pasang telpon, taun tekan Allahu Akbar, laguq ndeq gawe, waktu nike wajib tadaq lemaq. Nah, yang pun tanduk dengan nine solah jamaah laki, ya, dan barang dani solah nu saq mancung irung bulu pola, nin ye, potongan gitar, nin ye. Dengan nine solah penembe, fal muhafazatu ala sholah. Jaga sembahyang kewajiban saq lime waktu. Timaq jaq bereng leceng solah waran. Ni, kedua napi, wa tawaitu zaujiha, dengan nike napi, taat juk selakian. Ndeq girang pengkung-pengkung. Ye tanduk dengan nine solah. Napi ndeq tanduk, dia bisa hidup sederhana. Ni napi saq keadaan rida, nah. Ya, keadaan nine solah. Nah, lebaran beda dengan nine, ya Allah. Sok mendeq beliang mesin cuci tebesian. Allahu Akbar. Engat semame tuju berembe berpenghasilan. Dendeq saq paksa laluq, nggih. Kita harus rela dengan apa yang ada. Ye tanduk dengan nine solah. Uni lamun mana iye daun jauh ya, berangkat, japat apa wajib mana berangkat. Ini daun ganti, ganti monin dan makanya. Ya susah nani ke Haji Ahmad. Sing wah, lebih setor ini. Ini, wah, lebih setor, nah, ini. Ati silaq ibu-ibu, syukur bae lamun masih tekanan siq selakian. Mari kita hidup seayun selangkah, saling pengertian dalam keluarga. Saling pengertian. Adat maiq tidak pada keluarga. Lalu lamun maksa-maksa dan ya Allah. Kalau di Jakarta, begitu aran-aran, napi aran-aran itu, kalau jangkung itu, mall. Ya Allah, begitu dengan ini, aji kelambi doang 7 juta. Selembar. Sandal 6 juta aja sandal, bukan aku dulu, ya, aku. Jika saya itu. Allahu Akbar. Mule mall mahal doang. Ya Allah, bukan kita sandal, masa jepit di 6 juta lagi. Dipaksa semalam belikan saya pun tidak bisa keluar dari mall ini, ya Allah. Kemudian jam-jam doang tu aku boleh juga mau yang dia aja. Dan masih kamu beli ini. Nah, ini kesamian. Nah, ini pengajian semakin baru datang sunat haiat bacaan Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdihi. Mudah-mudahan yang sami selapuq tejauhang lekan penyakit. Dan tidak lupa baca napi bilang kelemaq kebian baca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Tidak lupa. Dan tidak lupa baca Allahumma la tahrimna khairama indaka min syarri wahfazna min jami'il afat. Pelihara kaji lekan segala barang saq berbahaya juk kaji. Ndak lupa endah baca selesai kadang-kadang saq kena wa tahfazna. Pelihara kaji. Ya, berdoa endah niki jamaah niki. Makin napi araq penyakit malik dateng. Omikron, ah. Wi COVID-19, nah, Omikron macem. Oh, tiang sami beriman, mari kita banyak berdoa kepada Allah. Di samping dia kadu masker. Lalu tiang dia pakai kira kadu masker, lamun bederek aja dengan sakit. Mudah sehat gembira. Kupu-kupuan di, dia ni dokter kena menung, dia nabi tiang, nggih. Nah, dokter kena menung, nggih. Nah, jadi silaq tiang sami ikuti petunjuk pemerintah, laguq ndaq lupa berdoa sama mari nike, nggih. Nah, amin, amin ya rabbal alamin. Nah, tiang sami sehat-sehat afiat dan kita taufik hidayah taala. Dan mari kita berdoa doa pusaka. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana zalamna.